Txhob tsaa mas li. Nyob nyob nuav. Vạch rồi. Con này là cái chân này rồi. Đây là chân kia rồi. Cái này bánh sao nó trượt vào trong kia. Đấy. Đây phải thấy bánh trượt nó ở đây mà. Đúng không? Đây, đây. Đây, vẫn có bánh trượt của nó ở đây, từ đây ra đây đúng không? Kệ đúng không? Rồi. Nhưng mà từ, để cho cân bằng đã. Vẫn dưới đúng không? Nhưng mà nó, nói chung là vẫn dưới đúng không? Ngang nhau mà. Không phải mình sai vẫn dưới. Rồi, ok. Xì tô đây. Nhưng mà hình mày à? Sinh ơi. Nhưng mà không. Cái này nó hơi hơi đấy á. Có lub lug tsheb no yam. Bánh của mày được ở đây đúng không? Bánh sao ở chỗ này thật. Có sai đó. Có sai, sai lub qhov poob qhov nkaus qhov no. Zaj no. Koj laub ntawm saud ne yam. Kuv saib koj tso đúng tas. Koj tsum teev qhov no. Tus sab no lub ống sẵn đây đúng không? Cái bên kia là bên này đúng không? Không, đây là tác dụng nó đúng. Không. Lub lug tsheb poob plhuav no puas yog? Ne, xeeb. Lub lug tsheb poob plhuav no. Qhov no yog Ok, chấp nhận. Lug nrab lug, lug nrab lug mas. Lug nrab lug, peb lug nrab lug, peb lug peb saab ne. Ua li mas tas mas, yug saab, yug saab. Yug saab, yug saab, yug saab, puab lug yug saab yug tsi xav. Koom cia li, kuv twb los. Ib, tseeb, tsuas ib qho tsis tau teev qhov twg tuaj hab. No kuv pab zam kev saib leej, nkawd txawj ua leej zam kev.